Oye, ese vaso de Starbucks me hizo ruido en el episodio anterior. Te hizo ruido. El vaso. Sí. ¿Qué significa eso? ¿El vaso generó algún tipo de ruido molesto? No, me refiero a Quizás yo hice ruido a la hora de tomarlo y le eches la culpa al vaso. Es que decimos así los publicistas y marqueteros cuando algo no nos cuadra o nos molesta un poco. Entonces digan, oye, eso no me gusta. Comunicadores y no hablan claro.